Unje no mwalimu nare ngobo yagwa mbale ngawarigere very good mwaro chose yare ngebo machoge mbale ngawarenge no mogoko ngaba bara ibaito ngurwana ba elineta biengia toko genda bake kanisa tuwaji kurwana igombuya una toko kurwana matani tuwarwane kanisa na ido tigare tudarwana aba gusiba minto tuwabe kirerite yeito insebuno mu gusi kare to kurangiri go che kanisa okoro ubuye bwo gusire kanisa to monya konyorana no to bukubwata na kishati eto kwera ninse obosoku bwaba siasa ngo chere na hande ngo gendere ono ngabuna tuwachireke susubuya enjengete ngoleke mo bibere ngire buona mai konyorango bwatuesa tingayina maskani arabe bote imura abantu bwateke ririande kenene bakanye kake bwasabera mule yangondra asama hako ibawasaba omwalanda buye mono sana saya mange gosamake nje noonde na inwe kwa niaba yo mosike simba no toko basira astoko buwango koratore no mokia bilitotara buwa tunaendelea kujaribu moto echingaki no botoere rubuya na botogo kora na intu ayaito asemi yake tubuate asa iyo market dance ke waziri akuane kwanika kwa yo mugaba